Hello and good evening, everybody. Thank you for attending this session. Ayan has introduced what we're going to do today, and I'm going to be chairing this panel. I think my job is going to be very easy because the guests that we have on this panel need really no introduction. They are great giants in the translating of Somali poetry. And inshallah, we are heading towards a great evening. I want to say with saying the Bismillahir Rahmanir Rahim, and I would also like to remind us all and console us all about the giants that we've lost in recent years, and especially at Qaid and those of us who are working within the language arena, Hadraawi and She-Camel. Can we recite Surah Al-Fatiha for? Ameen. So to my right is Martin. Martin is a specialist in the Somali language. And I think I can say he's a specialist also in the poetry side of stuff as well. Martin is going to recite to us a poem of his choice. I think I was told it was Cha'il Big Malagu Qore. Has love been ever written in blood? He has translated it himself, and he will be reciting both the English version and the Somali version. Yes. Is that correct? And to my left is Bill Herbert. Bill Herbert has translated many Somali poems, a lot of Hadraawi's poems, and other great poets as well. Bill and Alto, Mohamed Hassan Alto, also to the far left, will be reciting two or three poems of their choice as well. I've been given the titles of The Killing of the She-Camel, Hal Laqalay. It's been translated by Bill Herbert, She-Camel, and Mohamed Hassan Alto. Also, we have the title of Settling the Somali Language, Digal Kafar Somaliga, translated by the three of them again, and Bourgeois, very famous and very long and very insightful poem, Bourgeois Society. So, I will start with Bill and Alto. Alto will read the Somali version for us first, and Bill will recite the English version. في wanaagsan dhammaantiin bismillahi raxmaani raxiim waxaan ku bilaabayaa maansadii ahayd bulsho waa badda la yiraahdo bal naagta barida daya bal bulugdeeda daya bal wiilkay sida tadaya ya marka waa baarcadde waa hagaag tolay go-aan baydahaa xujooy taran badan badkaa hawooy balagaa furfuran sangow dhimay badaligaa bidow camalkaa ku sheeg baday adigana muggaa hirkaagiyo baaxaddii buraashad miyaan ku dhuray ballaarkiiyo mawjadii bilaale miyaan dardaray shantaa hore bidixlisee caro kulul baa balwaday babtiisii baa la naxay dad baa isu soo bulladay dhankeeba basyadu jidhaa baquhu yuu saaran yahay dhankeeba holaha xargaga balbala u daboolan tahay bulshaalo wadbuu sidaa bahdoon buu maagan yahay ulbooco ugu tukubay bardaa lagu kala nagaa dhexdoodii buu ka baxay dhammaa baybaysigii ban weyn baa layska helay fallaaduhu guniya baadh
bartii shiish fallaaruhu guniya baar bartii shiishkay hayaan biciidkuna waa arkaa xaggeysa la beegsadaa badbaada miyay dhacdaa balaayadu yaab lahaa waxbay buunbuunisaa ninjeeday bararisaa shantaa balaysinkii dheh bulshooy adigaa milgale ninkii boojima ku yidhi shalaa barataanu nidhi bayluuliga ha u furfurin bariidana kaama geeyo ninkii ballankaaga qaaday ka baaqday xilkaad u dhiibtay ka baydhay ujeeddadaada ku boobay adoo saboola ku wiirsaday baaba'aaga adoo bogan waayey taada ninkii u buseylay raaxo huwaday bulbulshiya libaaxa buruudkiiyo shaalka qaatay u booday cirkaa dusheenna bilkeeday labootintiisa buurtuu koray waarin maysee hiddiisana baajin maysee kub iyo bawduu ka jabay shantaa umal fool bashiishay bardaanka xusuusta ii dheh bulshooy adigaay boqraday berkayga adaa gogladay boggayga adaa huwaday wadnaha adigaa barkaday bishmaha adigaa furfura markii lagu bililiqaysto markii baaqaa uu yeedho ayaan bohliyow gabyaa dareenku baraarugaa bulshooy adigay boqraday adaa bili igu shakalay baruudka aday igu xidhay haddaan ahay wiil bir kulul burjiga adiga iska leh badheerka adaa i faray dagaalka adaa i baday balaaya haddaayan dhicin dantaada haddaan la bi'in haddaan baradaada guban miyaynu isbaran lahayn haddaan wanka badhida weyn baraarkana loo qalqalin ninkii cunay booligaaga haddaan buro loogu darin saboolka haddaan la badin haddaan 100 ruux la korin dhulkii beeraha lahaa haddaan basanbaas ka dhicin bal iyo xaab laga idlayn dadkii qabay barisamaadka haddaan barax loo shushubin barwaaqadu tuugsi noqon haddaan badar loo kaltamay biyaha sixin looga dhigin basaasta ninkii huwaday badhaanay haddaanu oran naftiisana been ku furan miyaynu isbaran lahayn haddaan waa kuu baryaa baroor iyo umal ku tarin haddaan baritiyo sad maqan bushaaro lagaaga dhigin baxnaanadu kuga adkaan haddaan sida baarcaddaa balooliyo badowyaley naftaada ku ciil belbelin qabiilka haddaan la bilin haddaan boodhka laga tuntumin haddaan sida haddaan isbahaysigaaga isbiirsiga wadajirkaaga budh iyo xoog lagu furfurin bartaada haddaan la dhicin bukaanka haddaan la nicin haddaan bogso lagu daweyn miyaynu isbaran lahayn barbaarta haddaan la layn bilaawuhu dhiig mantagin ninkii ku budigi lahaa haddaan baqayuhu ka lalin halyeyga badbaadadaada haddaan bahaluhu ku shirin haddaan birmageydadaada rasaas loo baratasiin waraabuhu baan ka dhigan baroorta qofkii lahaa haddaanu u rogan bilkhayr balaayo xijaab ka dhigan wixii haray beelahdaada haddaan buntuq loogu talin xanuun lagu baraq nuglayn nin beerliin salow ku gelin miyaynu isbaran lahayn basaas iyo oon dartii haddaan dhulku baalin noqon haddaan sida bagagadii banaadir indhuhu ka nixin bariise haddaan la qixin boqolku isdaba taxnaan bugaan bogtu gelin xijaas batroolka haddaan la yiwaan hablihii boqorka iyo dhaclaha baftada loo wada yiqiin haddaan baxsadkooda dheer baxreen laga soo qabqaban haddaan boqorada carbeed amiirada baalka xidhan 1 jeer baryo loola tegin miyaynu isbaran lahayn haddaan bari ina qalayn haddaan bogoxayna fantayn beelaha agaheenna yaal haddaynan buro ku noqon tukii baa laa caddaa adduunyada baadideenna bannaanada kaga xiroon boogteenna iyo dhaawaceenna haddaan layna oran haddaan baga layna oran miyaynu isbaran lahayn
I'd just like to say how honoured I am to be asked to read on this occasion. I think it was just up the stairs here where I first met Hadraawi, and I had my audition where it was checked out whether everyone felt I might be able to do anything at all with these poems. And I very rapidly understood that I was in the presence of not only a great poet, but a world poet. I might say a bit more about what a world poet actually is later on, but I'll crack on with Bourgeois. And please, again, as ever, accept my apologies for still mispronouncing the few Somali words which are still in this text. I'm sorry. I keep trying and I keep getting it wrong. Bourgeois. Society. Wise counsel, you're unobtainable. Blame, you breed without bounds. Greed, you are unbridled. Brave horse, you're hamstrung here. Brute force, you bear your brainless face. Sea of disorder, your full volume, your ebb and flow and breadth. Could I scoop you in this cup, your vastness and your breakers? Are you emptied with a beaker? But let me set this beginning aside. The conch shell hot with bewailing, its bray causing sudden shock, bringing the people together at once. Who does the fan blast with chaff? Who has had the fear put into them? Who is setting the traps in Hargega, the hunting pits of the cannibal queen? Here comes Bulali threatening death to provoke Badon, walking slowly with a branch of dogbane. The fig tree is laid between them to mark a peaceful zone, but he dodges by so there's no escape. In the open they find each other, and their bows are busy with arrows aimed at the body's bull's eye. The oryx has to watch them brawl, and where is there any sanctuary? Where is there salvation? Calamity is capable of wonders. It blows everything out of proportion. The man causing it bloats with pride, and you call this normal. My people, there is such a thing as society. To the one who says you have no choice, reply, you have no clue. Don't listen to his braying. Don't give him the time of day. The one who promised you much and ducked the responsibility you gave him, turned aside from your goals, robbed you when you were poor, belittled your beggarliness while you lacked even the basics. This one, craving all comforts, sported the thick skin of the lion, wore hubris like a mane, jumped up into the sky, boasting about his superiority. He can't stay up the mountain forever, nor can he delay his death day. His fall will break both shin bone and thigh. Rage at how contrary this has run. Say that it shall be recorded well. You, the people, chose me. You made your bed in my soul, wrapped yourselves in my conviction, used my heart as your pillow. It's you who make my lips move, my fear at your fortunes, my care at your conditions. This is what matures me. When someone defrauds you, when you cry out for help, a keen longing awakens my senses, and I begin to recite verse. You, the people, chose me. You granted me good luck, loaded me with fortune. If my brazenness burns like an iron, you bestowed that charisma on me. You ordered me, be purposeful.
compelled me to battle for you, if disasters hadn't befallen you, your best interests not been betrayed, if your homeland hadn't burned, justice not been discarded, the worth of schooling not belittled, being reduced to slogans, would I be so at one with you? If the fattest ram and the young lambs had not been slaughtered for him, the one who has devoured your house and home, if more had not been bestowed on him, while the poor increased in number, if a scant 100 had not risen to the top, land which formerly had farms not been put through hardship, its crops and vegetation raised, people who once were prosperous had watered milk poured out for them, their wealth exchanged for pauperhood, if AIDS grain had not been bickered over, nor eaten with water in place of ghee, if the man brought low with poverty did not have to say, we are content, be obliged to lie for his life, would I be so at one with you? If shame and wrath were not visited on you at the breaking of each dawn, if you were not promised better news would always be here tomorrow, but your needs were never met today, if the dance of desire, Barhada, and its refrain, Balule Baduliale, was not balm for your soul, if clannishness had not been brushed down and trotted out yet again, if your banding together, your sharing and solidarity had not been bludgeoned apart, your home not burgled, and the sick in their beds not loathed and left to heal themselves, would I be so at one with you? If the young were not butchered, the blade not stained with blood, the one who takes care of you at the end, not breakfast for the vultures, the brave one who seeks to save you, not dragged down by wild beasts, if those whose safety should be sanctioned were not riddled with bullets, the wolves racing each other to reach them, if those who should be grieving were not forced to rejoice, and the show of joy worn as a charm, if whoever remained alive had not fallen under the rule of the gun, becoming thick-skinned to pain, would I be so at one with you? If the land had not been scorched by neglect and lack of water, if Benadir once bountiful was not now looked upon with pity, if at dawn the refugees did not flee in waves, great numbers making for the holy sites, if petrol was not fetishized, if even the country girls who used to wear fine poplin were not abused now in Bahrain, if the country had not gone 1,000 times begging to the Arab kings, to the feathered emirs, would I be so at one with you? If the Eastern Bloc had not abandoned us, the West not lured us to perdition, had we not become a weeping boil to our neighboring nations, even the fabled white-winged crows seeking a bolt hole to avoid our lost folk scattered across the globe, if it was not said to our wounded and our injured, you deserve it, would I be so at one with you? Fabulous, fabulous. Yeah, thank you. waxaanu ku xijisiinaynaa maasadii ahayd hal la qalay raqdeeda lagu soo qabaamay The Killing of the She-Camel. marka waxay soo baxday 73kii wuxuuna kaga hadlayaa saddex marxaladood oo marxalad ay tahay xukunku markay yimaadeen nimankii askarta ahaa ee inqilaabka waddanka ku qabsaday midda kale oo labaadna waa taariikhdii 9 sano ee dowladihii rayidka ahaa ee soo maray waddanka midda saddexaadna waxa weeye waxa soo socdo mustaqbalka oo dhici doona yani waxyaabaha sida gaarka ah oo Hadraawi u leeyahay waxa kamid ah saadaalinta waxa soo socda oo ka hadlay marka wuxuu yiri Allah u naxariistay hal la qalay raqadeeda lagu soo qamaamo
qalalaasihii baa ninba qurub haleelo laba waliba qaybteed qoraxday ku dubato qalooftii iyo laftii baa lagu liqay qaleelkee qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeyee weli qaba hamuuntee buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqee qarka soo jafaaye qalwadii mas baa galay qodax baasi hoostaal fule quursigii diid geesi qoorta soo dhigay farasqaayihiisii qurux buu ku doorsaday qabqab dhaafay waa yimi qosol qoonsimaad noqoy qabyo waa halkeedii qarandidu libaaxay ku qadhaabataayoo soo qaba tiraa qaankiiyo biciidku qaybtana shallaab bay qoondaysataayoo isagana qorshaha guud qanjidhkiiyo xumaystay ha qawadin tiraada aarkuna ma quustoo ma qarsado xanuunkii hadba qaranjabkiisii iyo qiirada xasuustu kolba dibin qaniina qalwadii mas baa galay qodax baase hoostaal waa dhextaalkii fula quursigii diid geesi qoorta soo dhigay farasqaayihiisii qurux buu ku doorsaday qabqab dhaafay waa yimi qosol qoonsimaad noqoy qabyo waa halkeedii waa mustaqbalkii marka iminka wuxuu ka hadli doono wuxuu leeyahay weligay cad quudheed anna qaadan maayo qalanjada faraha dheer wax la qaybsan maayo bal inay qabuuruhu saddex qayd ka maarmaan ama koortol jeexaan labada mid quuraan xilka qaawan saaraan hadba qayladoon baan ka horow qiyaamaha ku kulaamin meydkii aan qoofallaadee qarqarsiga hayga fur qalwadii mas baa galay qodax baasi hoostaal fula quursigii diid geesi qoorta soo dhigay farasqaayihiisii qurux buu ku doorsaday qabqab dhaafay baa yimi qosol qoonsimaad noqoy qabyo waa halkeedii So I think this idea I want to put to you that Hadraawi is not just a great poet but a world poet. Is for me it's caught up with this capacity it has not just to speak from a culture. He doesn't just represent the Somali people. He doesn't just do this whilst expressing himself in a very direct, personal way. This huge moral core. He also defines the culture through how it reaches other people. So how we work with it, how we read it as people who don't understand Somali. We go to Hadraawi for a lesson in what the culture is. And this seems to me to be the kind of defining characteristic that this a kind of is not just a virtuosic capacity to write well. There's also this intense moral core, and it is that combination which actually seems to be the thing that we need as a translator always needs something from the poem that they're translating. They always need to be fed by it. This was the thing that I think helped me when I was working with Alto, when I was working with Saeed Jama Hussain. Was that sense that there was a core that we couldn't shake, that it was always going to be there. So the killing of the She-Camel. Page 35. How they came rushing to that place where the carcass of the she-camel lay, and what a commotion there was as each caught at her flesh, pair by pair clawed off their share, frying it in the glare of the sun, and cramming down dry its crisp skin, crunching the bones.
You'd bare your teeth too to see their scattered followers come, still cramped with greed, ravenous at seeing the smoke ascend from the colossal mountain's top, scrambling up cliffs and ravines. The snake sneaks in the castle, although it's carpeted with thorns. Still the coward casts off his curses, so the courageous must stretch out his neck. The cob stallion sells his values in order to cut a fine figure. When such cockiness struts forth, and even laughter becomes a crime, our country has unfinished business. When the aardvark tells the lion how it's supposed to hunt and orders it, go catch the young camel and the oryx, then carves 5 times its share, setting this aside, while granting for the lion's role glands and offal, commanding it, don't quibble. The lion can't cave in and doesn't hide its hurt, but now and then, remembering the loss of its prestige, it bites its lip in bitterness. The snake sneaks in the castle. Although it's carpeted with thorns, still the coward casts off his curses, so the courageous must stretch out his neck. The cob stallion sells his values in order to cut a fine figure. When such cockiness struts forth and even laughter becomes a crime, our country has unfinished business. Never will I ever accept a single insulting slice from those grasping commissars. I won't share a thing with them until the grave's prepared to forgo its 3-yard shroud or a collar round the neck, since one at least is needed to cover the naked dead. I'll keep rallying and calling until the day of judgment. Pray my cries can comfort the dead. Tie me to this task and don't release me from its harness. The snake sneaks in the castle. Although it's carpeted with thorns, still the coward casts off his curses, so the courageous must stretch out his neck. The cob stallion sells his values in order to cut a fine figure. When such cockiness struts forth, and even laughter becomes a crime, our country has unfinished business. waxaanu ku soo gabagabeynaynaa aniga iyo bil maadaama ay sanadkan u yahay konton guuradii farsoomaaliga korkii la qoray marka waxaanu jecelnahay in Hadraawi maase uu tiriyay oo ku saabsaneyd arrinta qoraalka farsoomaaliga inaanu aniga bil ku soo gabagabayno caawa originalkii maaragtay Soomaaliga ahaa maasada iyo tarjumaadii waxaa la yiraahdaa dhigaalka farsoomaaliga dhalashada afkayga iyo dhigashada fartaydaan kaga baxay dhibaatoon howlihii ku dhaafee iyadaa dhaqaalaha dhidabada u aasto dheeliga u diiday dhulka wada jirkiisa iyadaa dhamaysee waa inaan ku dhaataa afkayga waa inaan ku dhistaa afkayga waa inaan ku dhaqdaa afkayga waa inaan ku dhergaa afkayga waa inaan ku dhintaa afkayga shalay dhabanna hayskii dhoola qosol maanta ah xalayba u dhaxaysee dadka dhooban meesha la isu soo dhawaadee dhanka qura u jeedow ma hesheen dhambaalkii hadalkii ma dhuuxdeen ma idiin dhadhamaya waa inaan ku dhaataa afkayga waa inaan ku dhaqdaa waa inaan ku dhistaa afkayga waa inaan ku dhaqdaa afkayga waa inaan ku dhergaa afkayga waa inaan ku dhintaa afkayga qofka dhowhanow arag kii dhagala ou maqal haddaan dheri dab lagu shidin dhuuniga ma kariyo waxba lagama dheefee dhexdoo danteennii halka dhaawac kaga yaal lafta dhabarka weeye bogada ma dhayanaa
boogaha ma dhayana waa inaan ku dhaataa afkayga waa inaan ku dhistaa afkayga waa inaan ku dhaqdaa afkayga waa inaan ku dhergaa afkayga waa inaan ku dhintaa afkayga MashaAllah. Alhamdulillah. waxaa haray translation. Yes. Sorry. Thank you. No, it might be better moving on quickly. Yes. Okay, so this is the third one we're going to read tonight, and we did just have the discussion in the previous session about the role of Somali, strengthening it and furthering it, and the 50th anniversary coming up now. Yes. It's just an occasion for this poem, I think. Very apt. The one thing I would say is that, just to finish off my comments, is that we were interrupted. Alto and Saeed Jama Hassan and I we just got a method, I think, of translating Hadraawi that nearly just about could work. But we only got halfway. We only got to the great poems of the 70s. We didn't get to the later work. And I do feel that it's a kind of it's important to press on that we have the great later poems translated. It seems to me to be very important. So I just wanted to say that. Okay, settling the Somali language. Through the fixing of its spelling, my language is delivered. My difficulties done with. I'm freed from every hindrance. Settling the orthography is our economy's foundation. It defends against all defects in the oneness of our nation. It underwrites and it defines. I must be devoted to Somali, develop through Somali, create within Somali. I must be rid of poverty and give myself for my own mother tongue. Only a single night divides old yesterday's despair from today's delighted laughter. You people gathered here, how close you've grown together. You face in one direction. Do you hear deliverance call? Have you divined its meaning? Does it taste good in the mouth? I must be devoted to Somali, develop through Somali, create within Somali. I must be rid of poverty and give myself for my own mother tongue. You who are still unaware, look. You who are deliberately deaf, listen. If the pot isn't placed on the fire, the dish cannot be cooked, so how will it ever satisfy? Consider this in light of our goal. But where does deep hurt lie but in our backbone? Time to treat that injury. I must be devoted to Somali, develop through Somali, create within Somali. I must be rid of poverty and give myself for my own mother tongue. We can never hear enough of these poems, and we are running short of time as well, and we've got plenty to go through, and this one that's coming up is a particular favourite of mine. I used to know the song before I knew it in Gabi form. Can't wait to hear it. Okay. Martin. Thank you, Zainab. Assalamu alaikum. Marka, okay, I'm going to read Ja'alni Malabukhori, which was one of the first poems that I translated properly as a sort of literary translation. And it was in the 90s. Hadraawi was living in London at the time. And so I was able to work with him on this poem, which was a great honour and a great help as well in understanding this poem. And also have to thank Stephen Watts, who's with us this evening. And there's the volume. Yeah. A wonderful volume I can thoroughly recommend of poetry from languages spoken in the UK that are not English or indigenous Celtic languages as well. So, so the story behind this very quickly. Magol, a famous singer, gave a number of concerts in Sudan. She returned to Somalia. She received a letter from Sudan
She opened the letter. It was written in Arabic. She couldn't read it. She passed it to Hadraawi to read the letter. As he read it, he noticed it was written in this red ink. As he read it, he realized this was not red ink, but the man who wrote the letter had fallen in love with Magol from the audience and drawn blood from his own body and written this letter, put the blood in a pen and written the letter with his own blood. This, of course, is an amazing story, and it's what prompted this poem, which is a love poem that's very different to what we're familiar with in love poems. It's a very philosophical poem about love. There's a lot of depth to this poem, which I can give a whole other lecture on, but I'm going to read it in Somali, and then I'm going to read the translation that I wrote, which was published in that volume that Stephen edited. Hadraawi Allahu naxariiste wuxuu yidhi jacayl dhiig ma lagu qoray weli dhuux ma loo shubay qofna saanta dhabarkii ma u dheegay feeraha dhabbanada cad laga jaray hadalkii ma lagu dhigay xinjir aan isdhalan rogin midabkeedu dhiin yahay laga dhuray halbowlaha weli dhiil ma lagu shubay laba mays dhan siiyeen sida dhayda xoolaha dhegdheg ma u wadaageen weli laba isdhaarsaday beryo dhacan nasiibiyo dhulku kale cilaala subax dharabku kowsaday dhedaduna cuddoon tahay cidla aan dhir mooyee wax dhaqaaqayaa jirin jabaq ma isku dhaadeen kulankii dhabta ahaa riyo dhiifi keentiyo dhalanteed ma moodeen sida ay dhadhabayaan dhowr jeer ma salaleen afdhabaan dhab jamashada ma ka dhoofay hadalkii bal dhawaaqna kay tahay dhihiddii ma waayeen ma ka dhabaqday xajadu ilmu dhalatay xiisuhu sida dhibic ma hiigaan ma ka qubatay dhaayaha ma ku qoyay dharkoodii naxariis ma dhidhideen iyagoo dhan qalankii dheeldheeli mooyee dhegna aanay kaga jirin kolba eray dhexroorkiyo dhumucdii ka maqan tahay dhitinaaye keligii kadib 10 dharaarood carabkiyo dhan xanaggii dhirin ma ku heleen laba guulu dhalatoo isu dhiganta weeye dabadeed dhabeeshii hanadkii ku dheera dhudii ma isbadhiidhsheen dhubbadqaadka sheekada qofba dhagartadh caashaqa wixii dhaaxa soo maray ma dhexgalay kalkiisii ma akhriyey dhambaalkii warka ma isu dhiibeen kalgacayl dhita ahaa dhamac iyo dabhuriyeen dhuuxuliyo lad soo kacay hadba dhoon ma buuxsheen kolba dhacan ma jiideen dhacdadii ujeeddada qofba dhaadashada guud qofka kale dhankiisii inaan looga soo dhicin ma ku dhaabadeeyeen sanad ma isdhegaysteen ma dhammaaday hadalkii gelin ma isku dhaacdeen dhaygagiyo dareen shidan gabalkii ma ugu dhacay ma dhaxen habeenkaas sida dhaan ma guuleen dhaxantiyu mugdiga jira dhabatada xanuunka leh ma u dhabar adeegeen ma dhalaalay waagii dhagma tiri cadceeddii intay soo dhaqaaqeen iyagoon ka dheeraan dhaqankiiyo xishoodkii dhaymaha u jeel qaba iyadoo dhexdoodii dhulka suuxu bannaan yahay dhibta ma isla taageen wax intaa ka sii dhow ma ku dhiiran waayeen dhayal la isu taabtiyo dhalinyaro habkeetii ma ka dhaga adeygeen dhadhansiga miliilica isha ma iska dhowreen dhabbaday istaageen qofba dhaabadiisii sarajoo dhankiisii kun habeen ma dhararaa dhudhumada aboorkii dhulka hoose kaga baxay dhilashada jidhkoodii ma dhanbalay sartii guud ma dhameeyey hilibkii xididaha ma dhacwacay ma u dhaafay seedaha lafta hoose muu dhacay dhiiluu ku geliyaa ama waad dhaliishaa dhagartiyo wadkaagee dhimashada kalya lab ma ku soo dhoweeyeen dhoolaha ma ka qosleen ubax dheelka subaxdii naxariis ku dhaashto afka dhiincas mariyo dhedigiyo labkiisii laba dhudha isugu maran ma isdhaafsadeenoo
dhaxal ma isu siiyeen dhuuni kawlka caashaqa ma isu sii dhadhamiyeen ereygii dhinaa hadal dhegta ma isu saareen dhafan dhaafa boorkii ma dhufsaday camuudii ma u qaatay dhoobada dhabdhabkiyo kabkibiddii labadaaba ma dhalan rugay dhismo kale ma soo baxay ma ka dhigay wax yaabliyo dhudhun dherer ku caanoo dhumuc iyo laxaad weyn dhalandhoolka maantii dadku dhacarta jiilaal ma hadhsaday dharaartii ma ka dheelmay galabtii iyadoon la dhaadayn sheekada dhabteediyo dhabar weyntan hoos kale in dhexdeeda laba ruux runta kaga dhur sugayaan haddaan la isu dhimanayn nafta la isu dhiibayn ama dhaxal tisqaadiyo dhisma aqal la taagiyo ubad iyo dhaqaaliyo dhaqan reer la kala sugin dhunkashiyo ujeeddadu tahay dhaayo guudkood waabay la dhabaqsado dhereg iyo markaas qudha ama sida dhurwaayada hilbo gabadh dhegroonoo higlo loogu dhoonto dhaqso loogu kala baxo ninba waxaa dhabbacashada dabinkiisa ugu dhaca dhidar iyo xabaashii sharaf lagu dhabcaaliyo dhowrsooni laga tegay dhalanteedka beenta ah bulshadaa u dhaawacan hab jacayl u dhaqangalo ma hulladayka ugu dheer maamuusna ugu dhow mise weli waxbaa dhiman war mahadsantii ما شاء الله. So this is the translation in English. Has love been blood written? Has love been blood written? Has marrow yet been poured for it? A person peeled the skin from their back or ribs? Has expression of this been offered in flesh, cut from the cheeks? Has blood extracted, its colour still red, uncoagulated, been scooped from the arteries, poured into a milk vessel? Have two people offered it, one to the other, as they would fresh milk? Have they shared it happily? Time separated in spirit, in body as by a thorn fence, sworn to each other one morning, have two, after first soaking rain, the damp mist dense, in an unpeopled place, where apart from the trees nothing stirred, become aware of each other's rustle. Did that true meeting seem a vision to them, brought by love's plight, or its mirage, from time to time, as if suddenly waking out of a dream? Did their speech, desiring utterance, pass from a mouth, if just a howl? Did words elude them? Was the situation soured by this? Did spots of ceaseless rain, emotions, tears, spill from their eyes? Did it soak their clothes? Did they sweat compassion? Disoriented with but a stutter of movement, they were stuck, each time a word, no link with others, lacking substance, limped out alone. Was it 10 days later their tongue and palate found strength for it? But they are born for success, of equal standing, parted for so long. Did they greet one another? Exchanging stories, did each for their part pass on the trials, sustained through their love? Did they read the message, exchange their news? Love was a food store, which when it was heated, with charcoal and fire, the glowing embers of emotions stirred. Did they fill a large pot, time after time drag the enclosure's nighttime gate, each one with tender eyes, seeing nothing harmed the other? Did they listen thus for a whole year? Did the talking end? Did they then spend half a day in this silent way as the daylight fell from their staring gaze, their inflamed thoughts? Did they pass that night
like the camel herders in nocturnal endurance of cold and dark, difficulties bringing illness. Did the dawn then glow and the sun call out, approaching each other, not crossing the boundary of mores and modesty, longing for a balm, with a mere forearm between them did they stand, bodies held straight, opposite each other, avoiding the step of moving closer, resisting the play touch, the youthful way, the taste glimpsed in the distance, did they just behold each other through their eyes. They stood on the spot, each one gazing, standing upright. Did it last 1,000 nights? The legs of the termite emerged from the earth. Breaking the surface skin, did it peel their bodies, consume the flesh? Did it wound the veins, pass to the nerves, persisting to the very inside of the bone? The bad news it places in you that you look on with fear is the trials and your death. Did they welcome it with their whole body and a smile? There's a flower which blooms after morning's compassion has refreshed it with dew. It brings forth a red liquid for the mouth to sip. Its stamen and stigma entwine like a rope. Was it this they exchanged? Offering as a legacy, did they present it to taste as the last earthly food of love? Did they place at the other's ear the word which was missing? The termite gathered up sand and detritus, forming clay diligently, rendering and plastering. Did it transform those two? Did a building arise? Did it mold from them a structure of wonder? A lofty termite mound, famed for its thickness and strength. Roaming in the sun heat of daytime, did people in the dry season grazing lands rest in its shade, then move away in the evening, unaware of the reality, of the story that deep inside this shady backbone support, two souls await the outcome of truth. If self-sacrifice is not made, the breath of life not exchanged, if one does not wait for an enduring legacy, the building of a house upright, children and earthly sustenance, then the kisses and intentions are nothing but superficial, a poison sipped to satisfaction. In that one same moment, like hyenas snatching a girl of good repute as they hide themselves in the higlo tree, to pounce out quickly, each man is expectant for what will fall to him. A hyena and his grave hole, the honor he has trampled, the modesty he has snatched, the lying illusion, this does society harm. Did he strive for the highest level, a fulfillment of love, that closest to honor, or is something still missing? Mashallah, mashallah. What great work, and thank you, both of you. I think we are running a bit late, but we've got Alto. Mohamed Hassan Alto. u sheegnay oo aan halkan ka akhrinay taariikhdoodii waa la garanayaa habkii ahaayeen waayo Hadraawi markuu tirinayo maasooyinka runtii waxa si aad iyo aad u xoog badan ku jira waxyaabaha quruxda u yeela maasada oo afka Ingiriisiga loo yaqaan aesthetic oo quruxda u yeelay waxa kale oo inta badan diidanaa waxyaabaha la yiraahdo sinan la'aanta ama inequality wuxuu diidanaa waxa la yiraahdaa cadabka in dadkii la cadibo oo oppressionka afka qalaad lagu yiraahdo munaafiqnimada waa hypocrisy way waxyaabaha loo yaqaan afka qalaad mutacassabnimada oo loo yaqaan bigotry oo qof ma aragtay doonaya inuu asaga kaliya macaasho xataa hadii la yiraahdo ninka reer hebel weeyo reerkaygu meeshu fadhiyo haduu reerku wax siinayeen Soomaaliyeed wax siiyay way reerkooda oo wax ka laakiin reerkii wax siin maayo isaga ma aragtay waxa kale oo kamid ah iyadana wax la yiraahdo cadaalad darrada iyo xaq darrada waxa kan la yiraahdo eexda
waxa kan la yiraahdo nacaybka in la iska nabcaado ama reer ama dad ama qabiilooyin kale oo dad kale oo maartay meesha kula degan ama kula mid ah marka intaas oo dhan waxa weeye waxyaabo cajiib ah marka waxaan kala doonayay inaan ayaga aan ku daro waqtina ma jiro run ahaantii maase la yiraahdo dalaalnimo oo runtii aan maartay wali la turjumin laakiin khasab nagu ah inaanu turjumno waayo wuxuu ka hadlayaa wax imaan karaya brito haddaan laga sii digtoonaan oo aan la ogaan oo ummaddu waagii hore waxaa la oran jiray dadku wadar iyo waaxidkeebaa waalan markaas ummaddu waxay oran jiray waaxidkaa waalan war iminka waxaa la ogaaday psychologistayaasha inay wadartuna waalan karto marka iminka wadartiibaa waalan oo jirta run ahaantii marka isagoo dadkii leh maaragtay war dadku sidaad moodayseen maaha wuxuu leeyahay waa heesta la yiraahdo dalaalnimo oo markuu tirinayay waxa goobjoog ahaa ninkii la yiraahdo Rashiid iyo maartay Farax Gumbe ayaa bartaa fadhiyay waliba iyadoo cajalado coda oo markaa hordhacna leh maanta ayaan u duubay ayaan marka wuxuu leeyahay waana sabab meesha lagu duubayo asagoo wuxuu tiriyay 28 kala maalinta la duubayo waa January 1973 19 waxaan leeyahay 83 wuxuu yiri dadku ma aha kii dooniday ku duufaan ku ridi jiray dadku ma aha kii dawliilka beenta duubka loogu xidhan jiray dadku ma aha kii salfudeedka dalagta dabaynada u gali jiray dadku ma aha kii isagoo dambi lahayn digaxad la marin jiray dadku ma aha kii sida duunyo weer helay dildilaan ku gooy jiray dadku ma aha kii markay door sameeyaan gabalkooda dumi jiray dadku ma aha kii damdamtiyo mashxaradiyo ku burburay durbaanada dadku ma aha kii maqli jiray daryeelkee arki jiray darxumade saadaal ku diri jiray dadku ma aha kii lagu dagay tolaayade dabka laga dhexshidi jiray dadku ma aha kii qarsan jiray dareenkee xaaje aanay doonin hadba lagu dirqiyi jiray dadku ma aha kii laga dhigay dacwarantadu dambaskii qabooba dadku ma aha kii dawr lagu ilaashiyo dooh lagu xasilin jiray dadku ma aha kii laga diirtay sharafkee daasadaha saboolkiyo dawarsiga iyo boohda ah laga simay rag iyo dumar dadku ma aha kii dib waxay u eedaan marka hore ku degan jiray dadku ma aha kii gudin lagu dulbaaxsado daabka looga dhigan jiray dadku ma aha kii carabkoodu daaleen ducadoodu kici jirin dadku ma aha kii darka ceelka horashada dalagada maanta afar deeqda madiga dib intay ugu abshaan diran jiray candoola dadku ma aha kii miro dareex hadiye goor duuduub ku liqi jiray dadku ma aha kii sida geel ku diday kibir durdurada ku jabi jiray dadku ma aha kii laba goor danseege shalay doraa jiray dadku ma aha kii intay daaf ka guuraan daacuun u raran jiray dadku ma aha kii diga ragashadeediyo dalandoolka geediga dalka oo cadceed iyo dayaxiiba joogaan xidigaha dagaariyo dunqulul ku gudi jiray dadku ma aha kii duulku waa ka soo booday qaar badan marka waxaan ku soo gabagabeynaya duulka la isku haystaa marka waxaa wada hadal u socday SDF iyo SNM xilligaa markaasi waxba ku heshiin waayeen markaas laba maanso oo midna Hadraawi uu tirinayo tana iyo waayarag oo gaarey uu tirinayo ayaa markaa halkaa ka dhashay marka wuxuu leeyahay duulka la isku haystay ileen dunya maahe doob kaloo woodiyo nin kaloo u dadabgala ku dumaala saynsaab ka ilbaxay daruustaas waxay taa ka doorteen ama tala ku daasteen inaan deertan maanta inta timaha loo dabay ama dareemuus xiran dalka guuganka hablaha kacay tan uladan ka doortaan cashaday dareemaan daacadeeda waayaan daqadeeda siiyaan nin daruur ku dhoofiyo nin dabeeli qaadiyo nin ku duula haadiyo nin diyaarad raaciyo nin dabaabaad fuuliyo nin darmaan ku boodiyo inta doobiyeysa daarta loo tartamaya daran iyo tigaad iyo dirir lagu hayaamiyo dalag loo kaltamayo laga furay daboolko dalka lagu baaqiyo dadka loogu baaqiyo durdurada fardowsiyo jannada lagtay maahe ninna waaba lagu dilay waa cabdirashiid cali sharbaaki ninna waa u daldalan yahay waa siyaad bare
ninuu duubantiisow waxbaa iska daba ridin deegaanta laacdee moogtahay daluumaha iyo deerka hoos yaal ha degdegina aasha sheekada dib ugu noqo hadday dabacda qaansadu duulaanka kala jabo xagaldaac ku kala dhaco danigii iyo iswaagiyo dowladkeli nin tooxsaday door keeni maysee waxay daahinaysaa dabku inuu ku sii baxo dagilkii shufta ahaa waxa iga dardaarana buu leeyahay waa 1983 waxa iga dardaarana haddaan la isu soo dumin cududaha la kala diray gaariyow dad qalatada isku duubni lagu ridin dunta boqorka shaashka leh lagu simin dadweynaha inaan dow bannaanayn ninka diidan taasow weligaaba doondoon darajada carbunta ka daryoosacayna dewi baa uu dhali jiray doorarkii horeetee daalaadhiciis iyo dacayd iyo caash iyo daamankaan u jeedaa dacar iyo dhunkaal bay la danuunucaysaa da'dan waxaan ka baqayaa inay dabakaruub iyo dabargooye fooshe doobir iidha yaasin allah u naxariiso yaasiin dagaaladii uu ku dhintay sanadka inta dahabnimaan geyin u dadaabad xiran tahay dulcurkuna damtaa yahay deyn maayo hadalkee iga qaba dalaalnimo iyadana ka dabageedir intay wadaageen diiwaanka ii geli Mashallah, mashallah. I think we've overrun a little bit. Please put your hands together for this wonderful contribution to Somali language as a whole and our poetry and Hadraawi's poetry in particular, and the work must go on.